pulak ding nangma kammalte, aw kote ading Topa nangma suah thathak lakna, aw nangmah tawh ka kinai zawk semna hong hisak in. Tuni-in Topa nangman thupha hong pia a, aw nangman hong makaih a ka hunte uh a tawp dong nong gualzawhpih ding uh tin ka hunte khempeuh ka Topa Jesu na khut sung hong ap ung. Amen. Amen. Lungdam hang ei leh tuni-in ah Pasian in hong ompih thupha hong pia in ah, khuahunte hangin buaina nawngkaina a tuamtuam om mah ta se leh, natna tuamtuamte zong om mah tawh, i lawmte zong muk tuam natna nei cih bang om kawikawi maw? Hi mah ta se leh tuni-in ah Pasian in cidamna hong pia, i taksate hong damsak, i nasepnate hong sem theisak bek tham loin, i nek ding hong pia, i silh ding hong pia, i vak nopna hong vaksak, i deih hong pia, i deih ding huih siangtho hong guan i Topa a tawntung zan ni, tuni kikhel lo hoih ngiat hi. Halleluiah. I Topa hoih hi. Halleluiah. Amen. I cih i lu khatna hen la, i ngap lohna khat om hen la, i thanemna khat om leh tuni-in tuate khempeuh panin ah eite hong thahatsak ding, eite tha hong pia ding Jesu bek ahi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu in hatna kicing ni a, tua Jesu in eite ading damna kicing ahi hi. Amen. Zatui tang khat i nek a an kamlim sangin ah Topa sungah nuamsa in i an kamlimna in eite hong cidamsak zaw hi. I natsatnate zatui tawh kibawl in i dam mah zongin ah khat veivei tua damna pen Jesu tung pan zong damna Pasian ama tung pan hong pia leh eite ading a tawntung a damna hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah khat le khat i ki-et ciangin ah, i haksatna tuamtuam om mah inteh, i nawklah ding khat zong om lo. Ahi zongin haksatna om lo hi lo a, tua i haksatna khempeuh hong zawhpih toto a, maw tawh, Pasian hong makaih toto pen tuni-in tua i Pasian pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, i Pasian pen kikhel lo hi. Halleluiah. Amen. Tua Pasian pen kikhel lo, a nungta Pasian pen khat bek hi. Bang hang hiam cih leh Abraham hun a Pasian kikhel lo a, Jacob hun a kikhel lo a, Isaac hun a kikhel lo a, tuni dong kikhel lo. A kikhel lo Pasian pen a tawntung khat hi. Halleluiah. Amen. Tua Pasian, a kikhel lo Pasian in eite hong gup dingin, eite hong tatkhiat nadingin a itna hong lakin hong kumkhia hi. Amen. Leitungah mi bangin hong pai ngiat hi. Amen. Mi bangin hong paina pen leitung mite in ah kisimmawh kha in ah, a u a nau a khua a tui in zong kinialin kithei kha loin, amah pen thah ding ciang, bawlsiatna ciang a thuak ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua lungdamna thu eite ading a gupkhiatna hong pia, khuamial sung pan nuntakna hong pia, tuni-in ah Pasian kammal thulu dingin ah kong teel zong hi-in ah, ka lungsim ah hong suak maw tawh, le tuni-in ah i kikupkhop dingin ah Pasian kammal en khawm ni-in ah, i thangahnate tawh khatvei thasan khawm ni cih tuni-in ah khatvei ken hih lai mun panin ah Jesu min tawh hong zawn bei ing ei. Amen. Matthai a lian 26, a neu 23 panin ah hong sim ning in ah 24 ciang. 23 panin ah 24 ciang maw tawh. Hih pen Jesu a kimat ding, Jesu a kimat ding laitak a maw tawh, thupiang ci ni ei. Matthai a lian 26, a neu 53 panin ah 54 maw. Ka Pa kiangah ngen hi leng, Jesu in ah, ka Pa kiangah ngen hi leng, vantung galkapte hon sawm le hon nih val ci. Jesu kammal ahi ve. Ka Pa kiangah ngen hi leng, vantung galkapte hon 20 le hon, vantung galkapte hon sawm le hon nih val thakhat thu in hong puak pah theih ding lamtak thei lo na hi uh hiam ci. Thakhat thu in ci ve. Jesu in thakhat thu in ah Pa kiangah vantung galkapte hon sawm, vantung galkapte hon sawm le hon nih val ngen hi leh thakhat thu in leitungah. Thakhat cihte phek cih zong hi tuan lo. Tuni-in ah Jesu i up ciangin ah, tua Jesu i up ciang Kha Siangtho pen pheksa hong lut ahi ve. I lungsim khempeuh i upna ciang tawh i om pen mi khempeuh um hi phot ahi ve. Ahi zongin i lungsim khempeuh Topa tungah i suahkhiat kei leh Pasian bang deih hiam cih leh i lungsim, i lungtang khempeuh suahkhia in, Topa, nang kong it hi maw tawh. Ka mawhna khempeuh nang hong maisak thei pa na hi ci-in i suahkhiat teh Kha Siangtho in ah pheksa hong lawng pan ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin ah hih a neu 53na, ka Pa kiangah ngen hi leng, vantung galkapte hon 12 val thakhat thu in, mawtaw, hong puakpah ding lamtak thei lo na hi uh hiam? A neu 54na ah i et ciangin ah, tua bangin kivaikhak hi zenzen leh Lai Siangtho in tua bangin a pian nading a gen pen bangci tun theih ding ahi hiam a ci hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Bang hangin hih mun sim hiam cih leh Lai Siangtho sungah Jesu pen a hun a cin kuan ciangin ah kibawlsiat ding laitakin ah, a kimat ding laitakin ci hi ve. Jesu pen a kimat ding laitakin ah, ama, excuse me, ama kiangah mawtaw, Jesu in ama kiangah a kimat ding laitakin ah, nangmah in tua mah, oh, sorry, Jesu a kimat ding laitak a kiangah ompa a cingpa in ah a tem lakhia hi ve. A namsa uh dokkhia in, a namsa uh a pai-ah a siat kik nadin Jesu in ah a genna hi ve pen. A gei-a pa in ah a namsa uh dokkhia in, siampi lian penpa i mawtaw, siampi lian penpa i nasempa khat Jesu a cingpa in ah a namsa uh tawh a bil satkhiatsak ahi ve. A bil pheksa satkhiatsak ciangin ah Jesu in bang ci? Na namsa uh a pai-ah siat kik in mawtaw. Na namsa uh a pai-ah siat kik in, namsa uh a zangte namsa uh tawh si ding hi mawtaw. Eite hong it mana Jesu pen a gei-a pa in ah hot sawm ahi ve. Bek tham lo in ah tua i simna bang ci? Amah a kimatna hangin ah, Jesu a kimatna a kibawlsiatna ding hangin ah, Jesu in ah bang ci? Bangmah cih se dah un mawtaw. Ka Pa kiangah ngen hi leng thakhat thu hong tung thei ding, vantung galkap hon 12 val thakhat thu in hong om thei ding hi ci ve. Hong puakpah thei ding lamtak thei lo na hi uh hiam ci ve. Tua bang hi mah ta se leh Pasian in ah tua banga sap theih, Pasian in hih theih nading, sap theih nading vangliatna nei mah ta se leh tunin nang le kei hong it manin ah, nang le kei hong tatkhiat nop manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho in a gen khempeuh a tangtun nadingin ah amah mah in a nuntakna hong pia hi. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu in eite hong it manin ah a nuntakna hong piakhia hi. Amen. Jesu kilehhek ding laitakin ah, Jesu a kibawlsiat ding laitakin ah, Jesu in haksatna thuak ding laitakin ah, a kiangah a ompih mite khat in ah a namsa uh dokin siampi liante nasempa a bil a satkhiatsak mah bangin, Jesu in tua bang a satkhiatsakna hangin ah khasia loin na namsa uh a pai-ah siat inla, mawtaw, namsa uh zangte namsa uh in si ding hi ci hi. Tua laitakin Jesu in ama kiangah na tem a pai-ah koih in, mawtaw, namsa uh zangte namsa uh mah tawh si ding hi ci-in a genna thu i et ciangin ah, i Topa pen hong it dan, mawtaw, i Topa pen hong ngaih dan. Amen. Dena i cih mah bangin ah, eite mawhna panin ah i suahtak theih nadingin ah, gansi tusite tawh tua siampi, mawtaw, biakbuk ah a kipaipih ding dena i muh mah bangin ah, tua bang nate pen a kihih ding, tua tusite a luang ding, bawngsite a luang dingin ah mawhmai in ah i sut laitakin tuni-in ah nang le kei a dingin ah Jesu in a pangpi panin a sisan hong phulkhiasak hi. A pangpi kidawt vang hi. Mawh nei lo in a kiman i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Amen. Hih thute lungngaih, hih thute i lungngaih ciangin bang mu i hiam cih leh, ute naute, hih thute in i Topa Jesu hong itna hong liansak semsem hi. I Topa Jesu a it thei lo mite in ah itna zong nei lo ding hi. I nuntakna sungah i gamtatna bangin khuamial sungah nuntakna, khuamial sungah i gamtatna, ahih kei leh leitung mite in ah khuamial sungah i nuntakna, i pumpite i that a, ahi zongin i Topa Jesu Khrist in tua i pumpi kha nuntakna hong pia hi. Halleluiah. Amen. Nuntakna thak hong guan hi. Khuamial sungah omte adingin aman khuavak hong puak hi. Amen. Khuamial sungah i om laitakin bangmah thei lo in i om laitakin amah in khuavak hong tankhin zo hi. Halleluiah. Amen. Amah in lampi ahi hi cih, amah in nuntakna khuavak ahi hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang, ute naute. I nuntakna sungah tua bang hun in ah i nuntak laitakin eite in ah i Topa Jesu nuntakna kha hong pia, amah in kha hong pia, nuntakna hong piak theih nadingin bang mawh lo ahi ve, bawlsiatna thuak ahi ve. Amah kibawlsia, amah kisat, amah ling lukhu kikhusak, amah a pangpi kidawt, amah lenggah tui kha kipia, amah kibawlsia. Jesu in bang ci, kei in ah thu ka gen ciang in ah, a sim tham a gen lo in ah, biakinn khempeuh, mi khempeuh zak ding in ah thu ka gen hi, thuman thutak ka gen hi. Ahi zongin kei mahmah in ah a man lo ka gen om leh note in hong gen un ci hi ve. Kuamah in amah in thuman lo a genna khat zong pholak thei lo. Ahi zongin amah in a man lo ka gen leh hong gen un. Kei in mite theih loh dingin a sim thamin thu khat zong ka gen kei hi ci. Halleluiah. I Topa in hong thuakna tua hi. Muh theih in i Topa in hong thuakna tua hi ve. I Topa Jesu in hong thuakna, i Topa Jesu pen Johan in bang ci, keima pian ma in amah om khin hi ci hi ve. Keima pian ma in amah om khin hi a cih ciang in ah, a sunga Pasian, a Pasian hihna a om khin a gen ahi ve. A mihing hihna a om nai lo hangin ah, a Pasian hihna a om khin a, tua Pasian hihna hong kilangkhiasak a mihing, tua mihing sung panin ah a Pasian hihna khempeuh tawh na hong sem in ah, sihna hong thuakin bawlsiatna hong thuak hi. Kei Pa kiang pan hong pai in, ken Pa ka thei ahi ci hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ei leitung mite in Pa i thei kei hi. Ahi zong note in ka Pa hi, ka Pasian hi na cih uh pen keima Pa hi ci. Halleluiah. Amen. Keima Pa kiang pan hong pai in, keima in Pa ka thei hi ka cih bang hangin thei thei lo na hi uh hiam? Note in Lai Siangtho sung na lemlem uh a, nuntakna hong pia thei na mu kei uh, na thei thei kei uh ci. Halleluiah. Amen. Tuni-in tua nuntakna hong pia thei kua hiam cih leh tua Jesu ahi ve, ute naute. Tua Jesu in kei hong umte nuntakna hi maw taw. Kei in lenggui ka hi hi maw taw. Kei in vantung pan hong pai an ka hi hi ci hi. Praise God. Nuntakna an hong pia thei i Topa Jesu ahi hi. Ama kibawlsiat ding laitakin bang ci Jesu in, guta buluhte mah bangin ah, guta buluh kiman dingte mah bangin ah kei molhtum tawh mat ding, namsau tawh mat thah dingin, sikkol kikhih dingin kei bang hangin hong man na hi uh hiam? Maw taw, mat le hen thuak dingin kei bang hangin hong man na hi uh hiam? Kei mawh, ka mawhna bang ahi hiam maw taw? Hong gen un ci hi, ute naute. Tuni-in ah Jesu in eite hong it manin, Jesu in eite, den a i cih mah bangin ah i kicin lohna, leitungah maw taw, mawh keng a ci om leh maw taw, a zuau i hi ni ci a, i ve Lai Siangtho ah. Tuni-in i mawh i khelhna, i kicin lohna khempeuh tuni-in ah i Topa Jesu in hih bangin a thuak ahi hi. Amen. Amah mi bangin hong piang in ah, mi bang hong piang in ah, zetnate hong thuak in ah, bawlsiatna hong thuak hi. Amen. Judah in ah amah dangka 30 tawh zuak hi. Amah va nam in, ka lim, Jesu va nam in ah, ka lim nat mahmah pa pen hih ding hi, i mat ding ci hi. Tua ahih manin ah amah pen kilehhek hi, mawh lo. Amah in ah a Pasian hihnate tawh na hong sem in ah, a Pasian hihnate hong kilangsak kiaukiau hi. Ahi zongin ah tuni-in ah tua bang a hihna pen, hih bangin a gamtatna, a thuakna pen, hong it mahmahna hong lah, hong it mahmahna eite tungah hong lahna, Lai Siangtho a genna a tangtun nading maw taw. Hih bangin Pasian in hong thuak, a Tapa in hong thuak kei leh Lai Siangtho tangtung lo ding a, eite khuamial a nungta ding. Eite Pasian hong it manin eite khempeuh hong tangtung in tuni-in ah eite khuavak ah a nungta hi ve. Halleluiah. Amen. Amah mawhna om kilkel loin, amah khelhna zong om kilkel lo. Pilat in zong mu lo, mipite in zong mu lo. Barabbas mithat pa kikhahkhia ding. Ahi zong Jesu pen a mawhna om lo, mipite in amah a mawhna ka thei kei uh ci mah ta se leh zong, bang cih ding kiam a cihte zong, amah pen that un, singlamteh tungah khai lum un maw taw. Tua dongtak a thuak ahi ve. Eite a ding a thuak ahi ve, ute naute. Aman haksatna, zetna khempeuh zo. Eite a dinga haksatna khempeuh zo. Jesu mahmah in zetna khempeuh a thuak ahi ve. Pasian in a thuak ahi ve. Eite in haksatna i thuak leh zong Jesu sam ding hang. Zetna i thuak leh zong Jesu sam ding hang. Aman tuate khempeuh a zawhsa ahi ve. Halleluiah. Amen. Amah in tuate khempeuh a zawhsa. Amah mawhna om kilkel lo, amah khelhna om kilkel lo, amah in a itna hong lakhia in, eite a sia-ua i nuntakna panin ah, i suahtak nadingin ah lampi dang, lampi thak eite adingin hong honsak hi. Amen. Halleluiah. Amen. Lampi thak ah eite hong kha hi. nuntakna thakah eite hong paipih, ute naute. Tua Jesu Khrist i up manin eite in ah hamphatna nei hi hang, ute naute. Tua Jesu Khrist in Topa hi, ute naute. Tua Jesu Khrist in Khazih hi. Tua Jesu Khrist in Khrist hi. Tua Jesu Khrist in Pasian hi. Tua Jesu Khrist in tawntungpa hi. Mite in ah amau pilna tawh genin, mite in amau ut ban a gen uh, hih Pasian kammal nungzuite gente pen amau deih ban a kaih uh ciangin ah, tua bangin ah Pa pen a tua mi ahi, Khrist pen a tua mi ahi ci kha ding hi. Nungzuite in tua bangin na gen lo hi. Nungzuite in amau gen tua hih lungdamna thu, Jesu Khrist hong itna thu lo ngal amaute in bangmah gen dang nei lo hi. Amaute in amau Jesu Khrist hong itna lungdamna thu tawh amaute mainawt in ah, amaute in sihpih in, amaute in lawp in, amaute in haksatna thuak zo in, tua pen lawp in thuak zawh hatna nei hi. Praise the Lord. Ute naute, Galati a lian 1 a neu 4na en dih hang, ute naute. Amen. Galati a lian 1 a neu 4na, tua Jesu in Pasian deihna tawh kituakin a gilo ahi hih leitung pan eite hong gumkhia dingin ah eite khelhna adingin ama pumpi kipia hi ci hi, ute naute. Nang le kei khelh nadingin ah ama pumpi hong kipia hi. Singlamteh tungah khaina hong thuak hi, ute naute. Bawlsiatna thuak hi, betna thuak hi maw taw. Mite in cilphih hi, a pang beng hi maw taw. Nang a mit humsak hi, a pang beng hi, nang hong beng kua hiam maw taw, gen in. Pasian tapa na hih leh gen in maw taw. Pasian na hih leh gen in, kihonkhia in ci hi ve. Cilphih beng, bawlsia, tua pen bang tunin nang le kei hong itna hi. Halleluiah. Amen. Nang le kei hong it manin ama pumpi hong kipia hi. Tua Jesu a um mite in ah tunin ah ama kiang pan hong pai damna, nuntakna, lametna, tawntung nuntakna ngah ding hi, ute naute. Halleluiah. Amen. Ama pumpi hong kipiakna in bang hang hiam cih leh nang le kei khelhna, mawhna, khuamial sung panin ah khuavak ah hong khah in ah, amah i upna ah, amah i upna ah eite lampi thak, lampi dang ah aman gupna, mawhmaina eite ading hong honsak hi. Mawhmaisak theihna, Kha Siangtho ngah in mawhmaisakna, ama min tawh kituiphumna, amah um in ah ama sungah zung thuk khakna aman hong guan hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Jesu min tawh khat le khat, Jesu min tawh khat le khat i ki-it ciang, i kikaihkhop ciang, eite laizang amah om ngiat hi, ute naute. Eite khat le khat i ki-it ciangin amah eite kikal ah om hi, ute naute. Jesu pen mun khempeuh a om Pasian hi. Pasian um ing, Topa um ing, aw ka Pasian ci-in ah Jesu i sap ciangin ah, India i om, Kawlgam ah i om in, USA i om in, Europe ah i om zongin ah, amah pen mun khempeuh a om hi a, amah pen eite sungah hong teng thei pa hi. Koikoi pan i sam zongin amah pen a om hi. Halleluiah. Amen. Vantung leitung amah adingin ah kiciangtan kei. Halleluiah. Amah nuntakin zong bei hun nei kei. Eite khat le khat i ki-itna sungah amah hong teng hi, ute naute. Eite kikal ah aman na sem hi. Eite lakah amah om hi. Itna Pasian, ama min hangin amah a um mi khempeuh in ah nuntakna i ngah hi. Amah i um manin eite mainawt in i kalsuan ding ahi hi, ute naute. I thanem nading khat zong om lo hi. Praise the Lord. Tunin nang le kei thasan dih hang, ute naute. Amen. Nang le kei hong gumkhia pa tunin pahtawi dih hang. Amen. Eite Israel-te mah bangin ah Egypt gam pan paikhia in ah bawngnawi le khuaizu luanna ah eite hong kha hi. I kam dimin i nek i dawn ding hong pia a, i gilvah in an hong pia hi, hong vak hi, hong vahsak hi. Puansilh nikte in i deihdeih, i leina theih, i lei theih nading mun ah hong kha hi. Tunin i lungdam theih ding Topa tungah lungdam i kohkoh ding Topa in hong deih hi, ute naute. Ei mimal deihna, ei mimal lunggulhna, ei mimal hamphatna tawh kalsuan lo in ah Topa hong piak thuphate tawh mainawt dih hang. Topa hong piak thuphate khahkhia dih hang, ute naute. Topa itnate tel semsem dih hang. Tu hun in ah hih bang lakah i om ciangin ah khat veivei bang hangin ah gen hiam cih leh khat veivei mite nuamsa lua liang in ah Pasian a om lo hun zong, Pasian om kei, leitung pilna tawh, leitung thu tawh kituak lo na tampi hong gen kha mah ding hi. Tunin nang le kei Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi a cih pen tunin ah nang sungah nungtasak, i sungah nungtasak dih hang, ute naute. Khi bangin ok dih hang, ute naute. Amen. i lungsim sungah ok dih hiam? Khrist thu tawh kituak lopi inah, Pasian thu tawh kituak lopi in, tuanthu tangthute siksan in, bangmah kimang lo ding, bangmah kizang lo ding, leitung pilna tawh, leitung siamna tawh mite khemsan i om loh nading tuni inah pilvang dih hang, ute naute. Jesu Khrist min tawh kalsuan dih hang. Jesu Khrist min nialin, Jesu Khrist mi bangin hong paina nial inah, a sang zo lo kamsang thugen Pasian langpang tampi om mah ding hi. Hong piang ding hi. Hong piang khin hi. Ahi zong tuni nang le kei inah tua Jesu khephungah, tua Jesu singlamteh i puakna tuni inah lungkia lo inah mainawt dih hang, ute naute. Jesu Khrist sungah nuntakna pen tuni inah a tate tungah ama Kha Siangtho hong pia hi, ute naute. Eite inah bangmah i theih loh laitak aman hong it hi, aman hong don hi. Eite aman hong kem tawntung hi, ute naute. Efesa a lian 1 a neu 14na ah, Jesu Khrist tawh tuni-in pumkhat a suak khawm dingin bawlsiatna thuakin hong pai ahi hi. Efesa lian 1 a neu, Efesa lian 1 a neu 14na ah, tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak dinga kician ahihna thu a hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin kuamah peuh in Pasian phat ciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu Khrist i up ciangin Pasian in ah teci eite tungah hong pang hi. Pasian in a ngah takpi dingin hong ciam thuphate, hong piak ding thuphate eite tungah ngah takpi ding ahihna eite tawh tua Kha Siangtho in eite hong ciamteh hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Jesu Khrist tawh kipumkhat in, Jesu Khrist tawh tuni-in pumkhat i suahna ah mainawt dih hiam? I kim i pam ah hong nawk, hong bawlsia, ahih kei leh i thanem nading, ngaihsutna hoih lo hong guan dawimangpa kha gilo nasepna pen nawk dih hiam? I nuntakna, Jesu Khrist sungah i nuntakna haksatna tampi om ding hi. Ahi zongin tuni-in tua Jesu Khrist in hong nawkpih ahi hi, ute naute. Amen. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin hong ciam, eite khempeuh tungah i ngah taktak ding ahihna, kician ahihna Pasian hong lahna hi ve. Pasian Kha Siangtho a ngah, Topa in tu sungah kikhelna, Pasian lawnna a ngah taktakte in ah tuni-in ah tua Kha Siangtho teci in ah teci pang ding hi, ute naute. Nang le kei, kei zong tua bangmah ka hi hi. Upna Kha Siangtho ka ngah ma-in ah a um ka hi a, ahi zong ka ngah ciangin ah ken, ka ngah taktak ciangin ah, tel ka hih ciang, tel theihna pen ka ngah tak ciang tel pan ka hi hi. I lungneu nading zong om kei. I thanem nading zong om kei. Topa in piak dingin, i mimal adingin ah i min khempeuh kikhum khin ahi ve. Pasian in nang le kei ading, hih pa ading, hih nu ading ci-a a koih ahi ve. Tua pen Topa ci-in ah lungnem in ah Topa kiangah i lungsim khempeuh suah khen, i nget leh hong pia ding hi zen ahi ve. Pasian in hong ciamsa maw, tua ngah takpi ding hong ciamsa. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian hong lahna hi a, Pasian ama mi taktak ahite khempeuh tungah a piak dingin ah hong ciam, suahtakna maw, tua thuphate eite tungah hong lahna ahi hi, ute naute. Amen. I Topa Jesu Khrist, i Topa Jesu Khrist a tawntung in ah phatna ngah tawntung ta hen. Minthanna ngah tawntung ta hen. Amah kibawlsia in ah, amah in ah haksatna thuak in, ahi zongin ah tu-in ah vantungah kilato hi. Amah hong pai kik ding hi, ute naute. Amah hong pai kik ding hi. Amah hong pai kik ciangin ah bang ci? Tapa bang hong pai nawn lo ding hi. Amah bawlsiatna thuakin hong pai nawn lo ding hi. Amah in bang ci? A mite kaikhawm ding ta maw, tua. Amah a zong, excuse me. Amah a zong, amah a um mite, ama min tawh kituiphum mite, ama min tawh mawhmaina a late. Lai Siangtho sungah patpat a tawp dong bang ci? Upna bek ci hi. Amen. Amah i up ciangin ah i nuntakna, nuntakna hoih gamtat ding kisam a, amah i up ciangin ah ama sungah i nuntak ding kisam hi. Ama deih lo tawh kituak om leh paisan in ah, tua ze-etna tuamtuamte heisan in, ama sungah zong thuk kha ding a. Amen. Amah a umte nuntakna, nuntak tawntungna ngah ding hi. Ute naute. Amen. Amah in eite mawhna khempeuh puakhia in ah, eite hih bangin ah mi hampha i suah theih nading, eite in ah nopna i ngah nading, eite in ah i theih lohna panin ah sihna a tuak ding kimlai nuntakna hong pia pa in ah, amah in ukna, aana, vangliatna neih theih nadingin ah amah in ah bawlsiatna khempeuh thuak hi. Efesa lian 1 a neu 21na, vantungah ukna, aana, vangliatna nei a neite khempeuh tungah Khrist in ukna aana nei lai hi. Ute naute, vantungah ukna, aana, vangliatna a nei khempeuh tungah. Amen. Na khempeuh tungah hi ta mai e. Vangliatna, ukna, aana, thuneihna nei khempeuh tungah kua in ci ei ta? Jesu Khrist in nei lai hi ci ei ve. Amen. Hih leitung bek ahi loin hong tung ding leitung thak ah zong amah in a lianpen ahi ci. Bang hiam leitung thak, ute naute? Tunin i luah ding leitung thak a ngak hi ve. Van thak le lei thak a ngak hi ve, ute naute. Mihingte nuntakna bangmah man vet lo. Mawtaw, dena i gen mah bangin ah, chairman pa gen mah bangin ah, i nuntakna khat veivei ei le kisit ding zong kisam maw? I nuntakna bangmah man nei vet lo. Pakpalh zong hoih mahmah, ahi zong nai khat sungin ah tua pak va lei in ah tawi lehang a pak hong vul ziau ahi ve. A hoihna bei. Leitungah mihingte tua pak zen zong a hoih kizem zo nai lo ci ahi ve. Mihingte i nuntakna khat veivei, innkuan sung, i mimal sung, i pawlpi sungah leitungah kingaihsun leng bangmah man vet lo. Jesu Khrist i neih kei leh a manphatna om lo hi, ute naute. Amen. Tua Jesu Khrist i neih leh, tua Jesu Khrist in sihna pan thawhkikna, Paul nungzuite in bang ci, kote in ka mit mahmah tawh tua Jesu Khrist mu ka hi uh ci ahi ve. Jesu Khrist thawhkikna pen ka mit uh tawh ka mu a, ka gen uh hi. Hih thawhkikna pen thuman lo, zuau thu hi leh thu um lote sangin ah eite pen a hamsia zaw i hi ding hi ci ahi ve. Amen. I theisiam hia guai? Amen. Jesu thawhkikna a man lo hi leh, hih bangin ka nasepna, hih bangin ka thuakna, hong kibawlsiatnate pen hih a um lote sangin ah kei pen a hamsia zaw ding ka hi ci ahi ve. Tunin nang le kei i hamphat dan, nungzuite na amaute lawp, haksatna thuak ta zaw long lawp maw taw. Sum le pai i neih loh ha zong amaute lawp ahi ve. Pasian a dingin ah a nuntakna sung amaute lungkia lo hi. Jesu Khrist in ah tunin vantungah leitungah ukna aana nei maw taw. Tua bek hi loin leitungah hong tung ding leitung thakah zong amah pen a tawntungin ah a lianpen ahi ci ahi ve. Pasian in ah amah pen a lianpen a koih hi. Ute naute, Pasian i muh theih nadingin ah Jesu Khrist in ama pumpi hong kipia. Ama sungah eite aman hong phum hi. Amah i up ciangin amah eite sungah hong teng hi. A Kha Siangtho hong teng hi. Kha Siangtho i ngah ciangin ah, aw Topa hong teng ei cih ciangin ah a kimu hi lo a, Kha Siangtho nang hong lawng ahi hi, ute naute. Amen. Johan in ah a lian 1na sungah bang ci? Jesu pen min Pasian a san zawh lohna bang ci? Johan 1 a lian 1na sungah, tua thu Pasian ahi ci ahi ve. Tua thu Pasian ahi ci ahi ve maw? Praise the Lord. A neu 14na bang ci ta? Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om hi ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua thu Pasian ahi ci ahi, ngaihsun vo guai. Tua thu Pasian ahi hi. Tua thu Pasian hi ci a, tua ciangin ah tua thu mihing hong suak hi ci ahi ve, ute naute. Amen. Pasian eite tawh Emmanuel maw taw hong om khawm in ah, eite mah bangin ah nuntakna haksatna hong sin in ah bawlsiatna hong thuak hi. Kamsangte in a genkhol, Isaiah te in a genkhol, Joel te in a tangko khol, tua kammal hong tangtung hi. Na Pasian hong pai ding a, note hong honkhia ding a cih a genkholhsa pen, Pasian pen muh theih in hong pai pen Jesu hong pai a, aman hong tankhia hi, ute naute. Amen. Praise the Lord. Ute naute, Timothy masa a lian 3 a neu 16na bang ci? Mihing limpua in tua Jesu hong kilang hi ci ahi ve. I Pasian mahmah hong kilang hi, ute naute. Amen. I hamphat dan. Hih thu a tel thei ding, hih thu a sang thei ding, a um thei dingin nang le kei i Topa Jesu in hong teel hi, hong lawng hi ute naute. Hih thu a tel dingin nang le kei, aw, na telna, na theihnate a khahkhia ding Topa Jesu in nang thupha hong pia hi. Na theihnate sit kei in, na telnate sit kei in. Ama suan, aw, zung thuk kha inla, ama thu leimong dong a tangko ding Topa in hong deih hi ute naute. Amen. Tunin lungneu lo ding. Leitung pilnate tawh Pasian kiang kitung thei lo hi. Leitung hauhnate tawh kitung thei lo hi. Nicodemus mipilpa in ah bang ci? Topa Jesu kiang va pai hi, va dong hi. Mihaupa bang ci? Topa Jesu kiang va pai hi, va dong hi, bang ci? Na neihna lamteng zuakkhia inla, mizawngte hun inla, tua ciang ka nung hong zui in a cite bang ci? Mihaupa a maikheng in ah paikhia hi ci hi. Hauhna zong tawh kitung lo ding, pilna zong tawh kitung lo ding. Tunin upna bek tawh kitung ding ute naute. Amen. Nang le kei upna Topa in hong deih hi ute naute. Halleluiah. Hih upna i up theih nadingin ah, hih haksatna khempeuh, hih Pasian thu khempeuh thuman ahihna Jesu in ama nuntakna a sih ma-in hong genkhia hi. Johan a lian 18 a neu 37na ah, Johan a lian 8 a neu 37na en ding ute naute. Praise the Lord. Johan a lian 18 a neu 37na mate. Amah pen i Topa pen bawlsiatna thuak dingin a om laitakin ah Pilat in ah dong ahi ve. Tua ciangin Pilat in ah, tua ahih leh nang kumpi hi lo na hi hiam? Pilat in dong ahi ve. Kumpipa in dong ahi ve. Mipite na ngak hi ziah laitakin ah, kumpi hi lo na hi hiam? Kumpi cihte bang? Pasian, mataw, Topa cihna ahi ve. Topa pen bang a kigenteh, tuucingpa zong hi mataw, tuuno zong hi ci-a i gengen mah bangin, nang kumpi hi lo na hi hiam? A cih leh Jesu in bang ci? Kumpi hi, nangmah in na hong ci hi mataw. Kumpi hi, nangmah in nong ci hi mataw. Tua bek tham loin ah bang ci Jesu in? A nungzuite kiang, a mite kiang bang ci? Note in kei pen Sia le Topa nong ci uh hi ci ahi ve mataw. Sia, Topa nong ci uh mataw. Note khat le khat Topa na kici kei un mataw, Sia na kici kei un. Note in vantung ah Topa khat bek na hi uh ci ahi ve. Nangmah in na hong ci hi ci ahi ve mataw. Kumpi, nangmah in na hong ci hi. Jesu in bang ci? Hih thuman a genkhia dingin mi hong suakin leitungah a hong pai ka hi hi. Hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keima thugen hong zui uh hi, a cih ciangin. Ci ahi ve. Ute naute, hih thu ngaihsun dih ni. Jesu pen hih thuman a gen dingin ah amah mi hong suakin leitung mi a hong pai ahi ve. Mi a kha pan a hong pia in ah, mi a hong kilang in ah, aman hih thuman hong gen hi eite a dingin. Amen. Zuau thu a gen hi lo hi. Kei in ka Pa ka thei a mataw, ka Pa kiang pan hong pai a, ka Pa thei keng a ci hi leng kei note mah bang zuau gen ka hi ding hi ci ahi ve. Ka Pa thei ka hih manin mataw, kei ka Pa kiang pan hong pai ka hi. Note in Pa aw na ci uh, keima Pa hi. Note in Pa na thei kei uh ci ahi ve. Kei hong um le uh cin note in Pa a um, Pa a mu khin na hi uh ci ahi ve ute naute. Halleluiah. Amen. Tunin Jesu Khrist hong itna, Jesu Khrist thuman thutak in eite hong gupkhiatna, i nuntakna sungah, i kalsuanna sungah khat veivei Jesu Khrist sungah i thuklut ciangin, i thunget ciangin ah, ahih kei leh Pasian tawh i kinai nop ciangin ah khat veivei ze-etna hong lut thei hi. I pawlpi sungah, i innkuan sungah, i nupa kikalah hong lut thei hi. I mukpau, i kampau, i gamtatnate Jesu Khrist sungah, Jesu a umte adingin ah a hoih lo gamtatnate mataw, Jesu in a kilawm lo ciamnuihte, a kilawm lo gamtatnate kikhel ding a. Midangte in ah Pasian thu a ut bangbang uh hei in, tuanthu tangthute gen in, amau ut bang tawh Pasian thu hei in gen uh a. Jesu Khrist pen tawh a kituak lo thute amaute in lim gen uh hi ci hi. Ei adingin tunin lungdamna thu, hih Jesu Khrist sim lo, Jesu Khrist a mawhmaina om lo, Jesu Khrist bek tawh mawhmaina hong kipia thei, Jesu Khrist in keimah in nuntakna ka hi hi, kei hong suang loin Pa kiangah na tung kei ding uh a ci Pa tawh eite a kizom i hi hi ute naute. Amen. I gamtatna zong tunin khat le khat kisik ding a. A kilawm lo om le zong Topa tua mawhmaina la dih hiam? I mukpau, i kampau, i gamtatna, i hihna, i lawm, i gual, i kim, i pam ah hanciam dih hong te naute. Thu um lo i kiangah, i kim, i pam ah, mawtaw, thu um lote zong a hoih sep ding, na hoih sep ding gel uh, sem uh ahi ve. I muh ciangah itna zong nei mah ei, mite zong na pia mah ei. Ei zong tuate sang i hanciam zawk ding kisam hi ci ahi ve, ute naute. Bang hang? Eite pen a nungta Pasian a neite, itna Pasian a neite, Khristian, Jesu Khrist umin Khristian a suakte i hi, ute naute. Tua ahih manin eite in hanciam in ah, i kim i pam ah hong nawngkaisak theite nusia in thungetna tawh do dih hang. Khat le khat i thungetna khangkhan dih hang, ute naute. Halleluiah. Jesu Khrist sungah tuni in ah thasan dih hang. Jesu Khrist i naih ciangin ah Topa in eite sungah hong teng hi. I ngaihsutna ah Pasian in bang ci ei ta? Mi nuamsa i cihte in Topa thu sun le zan a lungngaingai mi ahi ci hi. I nuntakna sungah sunin a lungngai mi i hi hiam? Zanin zong a lungngai mi i hi hiam? I lungngaingaih thu Topa thu hisak dih hang. Amen. Topa thu i lungngaih kei leh, na dang i lungngaih leh tua zetna hong lua, tua in lungkham haksatna hong tun hi. Topa thu i lungngaih leh tuni in ah nang le kei sungah tuni in ah Pasian in ah lungnopna hong pia ding hi. Thupha hong pia ding hi. Nopna hong pia ding hi. Gun gei a kisuan singkung bang nang le kei hong nosuahsak ding, ute naute. Halleluiah. I nosuah nadingin ah tuni in ah tua Jesu Khrist sungah thasan dih hang. I Topa hong hehpihna, i Topa Jesu Khrist hong itna a tawntungin kikhel ngei lo, kip ngitnget hi. I khel hangin zong amah kikhel lo, amah eite kiangah, amah i zot ding, aman eite hong ngak hi zaw hi, ute naute. I Pasian kikhel lo. Lungduai in itna nei, lungnem hi. Halleluiah. Amen. Ei mihingte bang hi lo hi. Ei mihingte zong tawh kigenteh thei lo maw taw. Ei mihingte i heh ciangin ah maw taw, lawmte cin ah tombal thei ve maw taw. Pheksa ziau thei ve maw. I Pasian pen tua dan lo, lungnem in itna tawh kidim hi. Halleluiah. Aman eite hong it, aman eite hong ngak hi. Eite ama kiangah i mawhnate pulak lehang amah in hong maisak hi ci hi ve. Halleluiah. Amen. Amah i zot ding bek hong ngak hi, ute naute. Tuni in ah i innkuan sungah, i unau sungah tuni in ah thasan dih hang, ute naute. Amen. Topa hong itna tuni in ah i lungngaih ciangin ah Topa in a nuntaknate hong piakhia in, hih bangah hong piakkhiatna in dena i cih mah bangin bawlsiatna thuak, betna thuak hi. Ling lukhu khukna thuak hi, singlamteh pua hi, mite cilphih, mite sawnpai thuak hi. Amah in tua singlamteh tungah sihna hong thuak hi, a pangpi kidawt hi maw taw. Amah in bang ci, a nungzuite kiang bang gen hiam? Tua biakinn Jerusalem ah biakinn kilamte pen kum 40 le kum 5 bangah kilam hi a, hihte cim le ken ni thumin ka lam kik ding hi a cih ciangin ah, a cih, Jesu in ci ahi ve. Hihte kicim le ken ni thumin ka lam kik ding a cih ciangin ah, amah in ah tua a biakinn kicim le lam kik ding cihna hi lo zaw in ah, ama sih ding a gen khol ahi ve. Kei ka si ding a, ni thumin ka tho kik ding a ci ahi ve. Amen. Siavuanpa aw, nang le nang kidamsak tawm in ci, nong ci ding uh hi ci ahi ve. Siavuanpa aw cih ciang bang ci, Pasian na hih leh nang le nang kihon tawm in a kici nuam ahi ve. Kidamsak tawm in ci ahi ve. A hong ci nute a ci ahi ve. Tuate khempeuh koi hong tangtung? Singlamteh tua kikhai ding tak, a kikhai ding ciangin ah maw taw, Roma galkapte in ci ahi ve maw taw. A Pasian hong pai hiam en ni maw taw. A Topa hong pai hiam en ni ci ahi ve. Jesu hong pai kik ciangin ah bang ci, a pangpi a dawtte in zong mu ding hi ci ahi ve. Tua ahih ciangin ah i Topa Jesu nang le kei hong itna thuk zaw in ngaihsun dih hang. Ama kiang pan hong pai thuphate tuni-in ngen dih hang. Amen. Keima min suang na nget uh leh hong kipia ding hi ci hi, ute naute. Halleluiah. Ki un, na ki uh leh hong kihon ding hi ci tektek hi, ute naute. Hihte thei mah hang ei. Amen. Maw taw. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh ci. I sim hi ei, i zak hi ei, ahi zongin tua pen ni khat khit ni khat i lungsim ah i nei hiam? Tuate i khangkhan semsem leh cikmah hun in ah lungkiatna pen Topa lamah om ngei lo hi. Mihingte lamah, kha gilo lamah lungkiatna om zaw a, zetna om zaw hi. Topa adingin lungkiatna om lo hi. Lungkiatna, thanemna cihte ahih kei leh, itna khempeuh nawngkaisakte thanemna om leh zong tua pen eite ginat lohna hi zaw hi. Thasan dih hang, ute naute. Tuni-in i Pasian lungnem hi. I Pasian itna tawh kidim hi. I Pasian in eite hong it manin a nuntakna hong pia hi. I Pasian hong it manin eite i mawhna khempeuh kiciamteh nawn lo a, mi hampha, mi nuamsa i cih pen a mawhna kiciamteh nawn lote ci hi, ute naute. Tuni-in nang le kei mi hampha hi hang. I neih i lamte kicing kei mah inteh. I kitangsapnate kicing kei mah inteh. I deihnate om mah inteh. Tuate pen i leitung ci le sa deihna hi a, tuate pen kha lamah en lehang mi hampha hi lo hi hang. Tuate bei ding hi, vul ding hi. Leitung nate bei hun, bei bei ding hi. Beimang ding hi. Vantung leitung aksite a paidan hong man nawn uh bei ding hi. Vantung leitung thak a ngak i hih manin tua leitung thak hong tung ding hi. Tua mi hampha, tua vantung leitung thakah mi hamphate lut ding hi. Bang hang hiam cihleh tua mi hampha i suah theihna pen tua Jesu Khrist sungah a nungta eite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang le kei tua Jesu Khrist in i mawhnate hong maisak in, i mawhnate khempeuh hong tankhia hi a, amah pen tunin pahtawi ding phalh loh theih loh, min ngaih pen, min lian pen, ukna vangliatna khempeuh a nei tua Jesu Khrist i lungsim khempeuh tawh sam ding hi hang, ute naute. I vekin ah dingto khawm in ah khatvei, i lungngai khawm in ah i Topa khatvei sam ding hi hang, ute naute. I biakinn nisimin pai hang ei, kum khat khit kum khat kikhawm hang ei, ute naute. Kei mahmah ka hi zong, nang mahmah na hi zong, Topa aw, i zakna, kikhelna, i thangahna ka kikhang kha hiam cih ei ciat kisit ding hi hang. Aw, i kikhop ngei ban a paipai ban kituat lo zaw in. Aw, ka pai ding mah hi ei cin ngaihsun lo zaw in. Aw, ka lawmte san kei ka hat zawk mateng. Aw, ka lawmte san ah kei Topa sungah, aw, amaute etteh ding ka hi phial zaw, ka hi phial zaw in cin ah khat veivei eite khat le khat tha kipian tha san ding hi hang.